Ini adalah tutorial cara mengakal-ngakali pemasangan turbo PC1 pemasangan turbo PC 100 strip 5 dipasangkan ke 130. Sudah dulu. Jadi kita buat sambungan seperti ini ya guys ya, karena dudukannya ini lebih lebar. Jadi ini dibuat sambungan klep ke sini. Nanti pipa ini kita panjangin. Oke, coba Mas. Oke, penampakannya mungkin seperti itu ya. Itu dibaut posisinya ya. Mantap kan guys. Ini nanti dijebol ke sini. Ini nanti jebol ke sini exhaustnya. Knalpot ini dibalik ke sana. Ini pipa manjangin lagi berarti. Sekian, terima kasih, matur suwun.